Blung hlâo bơni kơ Ơi Adai, laih anŭn kơkuh bơni kơ abih bang ƀing sang jơnum, ƀing met wa ayŏng adơi, ơi adơi. Laih anŭn jing hrơi tơjuh anai, kâo hmâo gơyut kâo mơ̆ng mơ̆ng anai jơnum hrŏm hơbĭt. Laih ñu rai čuă ngui kâo. Laih kâo mơ̆ kiăng kâo sa ƀai. Kâo ñu jing tơlơi kâo thâo jing rup laih anŭn ră kơ kâo thâo kơ tơlơi Khua Yang Yêsu trŭn rai mơ̆n laih kơ tơlơi anŭn ruă nuă kơ Khua Yang Yêsu mơ̆ tŭ tơlơi gleh tơlơi tơnap djai ƀơi kơyâo bơrkal yua tơlơi soh sat mơ̆n. Bơni. Blung hlâo bơni Ơi Adai, bơni kơ sang jơnum ta pơ anai. Tơdah lĕ sui laih anŭn kơ mĭn hŏ lin ƀu pap hmâo kơ tŭm blan laih. Laih tơdah lĕ tơlơi tŭ hrŏm hơbĭt sui mơ̆n. Anŭn yơh hrơi mơ̆ng tih anŭn kâo text ñu kâo lĕ hmâo tui mơ̆n.